الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala. Semoga salawat dan salam dilimpahkan kepada junjungan Nabi besar Muhammad SAW dan keluarganya dan para sahabat-sahabatnya. جمعنا الله وإياكم وأهل هذا المحفل الكبير العظيم في هذه الحولية والذكرى العظيمة لسيدنا الشيخ أبي بكر بن سالم عليه رحمة الله ورضوانه. Kita telah dikumpulkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam perkumpulan yang besar, dalam hall dari orang yang agung dan besar, yaitu Syekh Abu Bakar bin Salim. وسيدنا الشيخ أبي بكر بن سالم ومن قبله من السلف الصالحين ومن مشى على آثاره من خلفائه أجمعين هم الذين أوصلهم الله تعالى إلى مقام المحبة منه سبحانه وتعالى. Syekh Abu Bakar bin Salim dan juga para salaf yang sebelumnya atau orang-orang yang mengikuti jalan hidupnya setelah beliau, mereka adalah orang-orang yang mendapatkan maqam kecintaan dari Allah Subhanahu wa taala kepada beliau-beliau. ومن أحبه الله سبحانه وتعالى فإن كل جميع المطالب التي يعرفها الناس ويتمنون وصولها ما يكرمهم الله تعالى به هو أكبر من ذلك وأعظم من ذلك. Orang yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala, maka mereka akan mendapat anugerah yang besar, anugerah yang agung. Apa saja dari keinginan dan kemauan dan kehendak yang dicita-citakan oleh manusia, maka orang-orang yang dicintai ini akan mendapatkan lebih daripada itu. Dan apa yang mereka dapatkan dari Allah Subhanahu wa taala, anugerah yang sangat dahsyat, lebih dari apa yang dicita-citakan manusia. وذلك شاهد ذلك ما جاء في الحديث القدسي قول الله تعالى فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به وبصره الذي يبصر به ويده التي يبطش بها ورجله التي يمشي بها. Dan hal ini telah disinyalir oleh hadis dari junjungan Nabi besar Muhammad SAW. Dalam hadis qudsi Allah Subhanahu wa taala berfirman, apabila aku mencintai hambaku, maka aku akan menjadi mata dia ketika dia memandangnya. Aku akan menjadi tangannya ketika dia menggerakkannya, dan aku akan menjadi kakinya ketika dia berjalan. ثم قال سبحانه وتعالى عن هذا العبد المحبوب ولئن سألني لأعطينه ولئن استعاذني لأعيذنه. Kemudian Allah berfirman kepada hamba yang dicintai ini, apabila dia meminta kepadaku, maka apapun yang dia minta aku akan berikan. Dan apabila dia berlindung kepadaku, apapun yang dia minta perlindungan, aku akan lindunginya. فصار بهذه المقام المحبة كل ما تسمعونه من مناقب السلف الصالحين وكراماتهم وعظيم ما أكرمهم الله كل ذلك يسير أمام هذه الحقائق الكبيرة. Dan maka dengan maqam mahabbah yang mereka telah dapatkan, semua yang kita dengar dari maqamat dan pemberian-pemberian yang besar yang kita dengar, sesungguhnya beliau mendapatkan anugerah yang lebih besar yang tidak bisa masuk dalam pikiran kita. لا معنى لإنكارها ولا لردها ولا لاستغرابها بعدما قال الله تعالى في عباده عن هذه المعاني الكبيرة. Jangan kita heran, jangan kita sampai memikirkan hal yang itu pemberian yang sangat besar tersebut, kita mengingkarinya atau kita tidak mempercayainya atau kita tidak mengetikatkannya, karena sudah disebutkan hal itu kepada Allah oleh Allah Subhanahu wa taala kepada orang-orang yang dicintainya. بل إن كل ما ورد عنهم في أخبارهم وقصصهم وكراماتهم إنما هي كالعنوان كما يقول بعض السلف الصالحين إنما هي كالعنوان على الرسالة والظرف وما وراء ذلك إنما هو في داخلها. Apabila kita mendengar karamahnya, karamah beliau, apabila kita mendengar kebesaran, keagungan, anugerah yang Allah berikan kepada beliau, itu disebutkan oleh para ulama hanya seperti alamat dalam sebuah surat. Di dalamnya lebih besar dan lebih panjang daripada inwan ataupun alamat tersebut. وفي ذلك كان يقول سيدنا الشيخ أبي بكر بن سالم في بعض أبياته التي تردد دائما أن كل الذي في العصر ما دروا إيش الذي معنا وما أكرمنا الله به من شراب المحبة هذه في أبياته المشهورة.
Kita telah mendengar dari syair-syairnya Syekh Abu Bakar bin Salim yang mengungkap pemberian-pemberian Allah Subhanahu wa taala yang didapatkan sama beliau yang kita هكذا كما سمعتم في معاني هذه النظر ذكر الحبيب عبد القادر أن أحد السلف يأتي بولده ليحضر ويحضر في درس الشيخ أبي بكر بن سالم. Dulu Al-Habib Abdul Qadir bin Ahmad pernah menceritakan salah satu daripada karamahnya Syekh Abdul Salim bahwa ada salah satu salaf membawa anaknya untuk hadir dalam sebuah pengajiannya Syekh Abu Bakar bin Salim. ويقول له أنت بتحضر الدرس ولا بتعرف الكلام ولا بتفهمه ولكن الذي يريد منك أن تنظر بعينك وتحدد نظر إلى وجه الشيخ أبي بكر بن سالم. Dia bilang kepada anaknya, wahai anakku, engkau akan hadir dalam sebuah pengajian, kamu tidak akan faham apa yang beliau ucapkan. Tapi tujuan saya bukan kamu memahami ucapan beliau, tapi pandanglah wajahnya. Pandanglah apa dari wajah dan gerak-gerik beliau dengan pandangan pengagungan kepada beliau. فكان يحضر في مجلسه قال فأدركتني منه نظرة أدركت أثرها بعد 40 سنة. Maka anak kecil tadi dia cerita, ketika aku hadir dalam majelis itu dan aku mendapatkan pandangan dari Syekh Abu Bakar bin Salim, maka aku rasakan kesan dari pandangan tersebut hingga 40 tahun aku rasakan kenikmatannya itu. Walhamdulillah Rabbil Alamin, la zilna wa iyyakum في هذه المجالس مجالسهم ولا تزال نظرات الحق سبحانه وتعالى بواسطتهم وورثتهم مستمرة إلينا وإليكم. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala yang menghadirkan kita di majlis seperti ini, yang mana kita akan mendapatkan anugerah dan pandangan dari orang-orang yang terdahulu melalui ulama-ulama hadir dan habib-habib yang hadir ini, maka menyambunglah daripada sana tersebut hingga kita akan mendapatkan yang sama yang didapatkan orang-orang yang terdahulu. يدركها الحاضر بقلبه من كان قريب من هذا المكان ومن كان في هذه الجهة ومن كان في أي جهة من جهات المحضر كله بل ولمن لم يحضر بجسمه إذا اتصل بقلبه. Semuanya akan mendapatkan pandangan yang sama, anugerah yang sama. Siapa yang duduk di depan sini, siapa yang duduk di belakang sana, siapa yang duduk yang lebih jauh di sana, kanan atau kirinya. Dan bahkan orang yang tidak hadir pun, apabila dia memiliki hati dan hubungan yang besar, akan mendapatkan anugerah yang sama dari pandangan-pandangan yang hebat tersebut. فما جاءتكم هذه المجالس ولا المناسبات وما يدور فيها إلا لأجل يدرك منكم من هذا النظر من النظر الرباني من الله سبحانه وتعالى ما يصلح الله به شانه في حياته وفي آخرته بعد ذلك. Kita tidak hadir dalam majelis yang seperti ini dan tidak dibuat majelis yang seperti ini kecuali agar kita mendapatkan dari pandangan Allah Subhanahu wa taala melalui beliau-beliau, sehingga kita akan bisa mendapatkan kebaikan dan perubahan dan perbaikan dalam kehidupan kita untuk hidup dunia kita dan akhirat kita. كان يذكر الحبيب عمر دائما في كثير من المجالس أن النظرات واصلة إليكم ولمن في أصلابكم. Beliau Habib Umar sering mengatakan dalam majelisnya, maka pandangan akan didapatkan kepada kalian, bahkan pandangan itu akan didapatkan juga kepada keturunan-keturunan kalian yang belum lahir dari sulbi kalian. وطريق المحبة التي ذكرها الله في أول الحديث القيام بالفرائض والإكثار من النوافل. Mahabbah dari Allah Subhanahu wa taala akan didapatkan kepada kita apabila kita menjaga faraid, kewajiban dari Allah Subhanahu wa taala sebaik-baiknya, dan kita menjaga sunnah-sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam kehidupan kita. واجبات عينية أوجبها الله سبحانه وتعالى على كل ذكر وعلى كل أنثى فلا بد عليه أن يقوم بها. Wajib al-aini, kewajiban-kewajiban secara pribadi yang dari Allah Subhanahu wa taala mesti kita jaga dan lakukan dengan sebaik-baiknya, baik kepada laki-laki maupun perempuan.
ومحرمات حرمها الله سبحانه وتعالى علينا فلا بد من الانزجار والانتهاء عنها. Demikian juga hal-hal yang diharamkan Allah Subhanahu wa taala harus kita tinggalkan dengan setinggalnya sejauh-jauhnya. فهيئوا أنفسكم وأرواحكم وقلوبكم وأنتم في هذا المحضر لهذه النظرات وما ستسمعون من كلام الحبيب عمر حتى تتصل هذه الخيرات إليكم وإلى أبنائكم وإلى أهل دياركم وإلى من بعدكم من وراءكم جميعا. Maka hadirkan hati kalian, persiapkan ruh-ruh kalian untuk mendengarkan ceramah dari Sayyidil Habib Umar, pandangan beliau dari mutiara-mutiara ucapan yang beliau akan lakukan. Hadirlah dalam hati kalian sehingga akan bisa kalian mendapatkan manfaat yang besar untuk kalian, untuk keluarga kalian, untuk orang yang ada di rumah kalian, bahkan kepada seluruh umat dan orang-orang yang belum hadir atau belum lahir dari sulbi kalian. وبذلك يرجى لنا ولكم إن شاء الله تعالى أن يفتح الله لنا ولكم أبواب جديدة لم تكن مفتوحة من قبل. Dan kita berharap insya Allah dengan itu akan dibukakan oleh Allah Subhanahu wa taala pembukaan pintu-pintu yang belum dibuka sebelumnya. وشؤون كثيرة معقدة ومصائب ومشاكل يحلها الله سبحانه وتعالى. Dan semoga semua musibah dan semua muskilah dan permasalahan yang hidup dihilangkan dan diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala. بها يجدد الله سبحانه وتعالى معان أو وعد الله تعالى بها لنبيه صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Dengan pandangan itu mudah-mudahan kita mendapatkan tajdid, pembaharuan dari ma'ani dan juga pengetahuan-pengetahuan yang datangnya dari Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يعم بهذه الخيرات وهذه النظرات جميع الحاضرين والحاضرات وجميع المسلمين والمسلمات وجميع من تبعهم ممن في بيوتهم من الأهل والأولاد والبنات ويشملها إن شاء الله تعالى لأهل الكون جميعا حتى نسلك على خير مسار فيما جاء به النبي المختار في الإسرار والإجهار بمحض فضله وكرمه وجوده وإحسانه والحمد لله رب العالمين. Semoga pandangan Allah Subhanahu wa taala terus mengalir pada kita, pada ahli keluarga kita dan pada seluruh umat dan pada seluruh dunia insyaallah dari barakah pandangan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin.